Không phải chứ. Chữ này, cái mưn tao này mi bá. Bố mi áo trắng tủ. Pay nảy nảy phường nam păn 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 tòn ni ta mok không. Tao đi chưa bá đấy phần này. Con mi kim mi ngân nọc khai a pọc thư tam cơn a bếc sếc thư pét cần hàm thư tay pay công an cha păn. Thư kinh pay công tăng sa vi a sa vi lai lục tờ tan lan tờ tan lục báo săm cha tay ét đang nhi tơ ba pét tin ti. Lô ca li wa linh cha tay ét linh nhi tơ ba pét pi lên cút. Sét đảy nhi pét a cả nà. La hăn bốc ca săm cha tay ét ninh đảy hốc khúc pi lên pi. Ăn nảy song tam ma pô lục cha ti ya pô lục cân na kính pô con non bô đảy nà cây tăng phân sai phân ra. Chăng ngân ti phân ra phân song a tam một văn xếp ni khẩu phước ma văn tay. Khẩu sa na ma văn pháp ma văn tay kê mê tay lông hư cha pay sao phân. Cốc tay kê mê tay lông hư cha pay sa vi ma păn sa khuăn ma hư. Sa au tam tếp khuăn ma chính kín au thi tếp minh ma đô. Chính nên giao tổn là phèo tổn tấn đứng người tổn đô chủ bố đời. Ở hòn ta ngã quan bố béo a lục na mi ngân tay quang. Con na mi kim ngân na quang thong nòng cầm đi hữu thúc đón quan. Có cương cầm điếu ra đòn tạm khai này bên sân ca tân đình. Cung ma này a bên sân quan ta tân na tân kiều bình kim mã mê tham. Tân na kiều lung kiều đàn bạc cả con tham mê tân kiều cai bên tham mê phi bên. Tân na kiều kim kiều gần mê tham con đê ta. Tân na tất kiều gần cầu và phường kim phường na tất kiều mê quan mê. Ui, về đi ngựa cho mẹ đi, mẹ mỏi tay lắm. Lưng ơi, phọc mà pin phép pay tòng ăn thô ki, pin săn pay tòng tí thô công nhanh lên. Mẹ ôm chưa khỏi à, mệt mỏi tay lắm. Về đi, nhanh lên. Lưng ơi, phọc mà pin phép pay tòng ăn thô ki, pin săn pay tòng tí thô công. Phép ti ti pô thinh còn phu còn tung, phép ti ti còn chọc mư yên phúc cá văn quan Lạng Sơn còn tung. Phọc mà óc tòng ăn thô ki, phọc bình óc tòng tí thô công. Lưng ơi, phọc mà pin phép pay thô ki sa quan, phọc bình pin săn pay thô công sa vi. Sa vi lục vào săm cha tay ép đang nhi tơ ba pét tin tin. Lục liu linh cha tay ép ninh đảy nhi pét ti đến khúc ba lan rốc săm cha đảy hốc cô pin tin. Minh ơi minh mà pay thô ki sa vi bô đài, phọc minh pin săn pay thô công kinh khăn bô câu. Lục nam mi ngân tay quang, con nam mi kim ngân quang. Ngân tay mư quang, thô công na ngân chang mư quang thô ki. Minh ma ti óc thái lai tu, minh quân ti óc không lai tam. Minh ma ti pay tăng cắp ba, minh quân ti óc cắp lô lô. Minh ơi, minh ma pay lô cắp. sa păn, đinh păn pay tang đông Sa Vi. Pay ti tang đăm đăp đăm đi, pay ti tang đăm ti đăm lai. Mẹ mỏi tay lắm mà mẹ ốm chưa khỏi à, về sắp xếp cho mẹ. Đi lai binh ma pay ti tang đăm đăp đăm đi, binh păn pay tang đăm ti đăm lai lai. Binh ma pay ti lai phăng khao, phóc binh pay ti da phăng khao. Pay ti khăm tô gai, pay ti gai tô đe sa phăng. Sa păn Sa Vi a lục lan săn cha linh cha, lao pay a lô cắp đảy dọn, lao pay tang lông đảy dọn. Căn nơi tham ngột lăn tứt đi bên nhà pháp pay sang. Căn này bên say lông pay đòn. Đòn nau tham tứt păn ma chính, đòn nau chính tứt mình ma đòn. Căn nơi mình ma khắp đen đi áo cái lai ơi tu. Chính qua khắp đen nhà thầy qua không tốc không la lai tám. Đi ơi mình ma pay ti ti đứt tăng ngắm ti khăn tăng ao. Mình ma pay ti a tơng tốc tát tơng nạp tê pay ti tơng căm cha tô têng căm sung tô băn. Pay ti tơng tốc nặm khăm lư tơng đăp tô thiu tơng sa khăn. Tao khăn lục bao săn cha tay ét đang đảy 28 ti la lính cô ta. Lục liu ô linh cha tay ét ninh 28 tin pi lan đóc săm cha tay ét ninh đảy 6 cô pi la lính cô ta. Khăn nơi du tang cắp ti ma say a, văn này tay đông này khăn tham độc lan săm cha, linh cha du tang đông. La ma thô ôn na tham tứt păn ma chính chi tứt minh ma đô. Vì ơi minh ma ti tóc ti pay sa, tay tòng tòng tóc hông pay tóc. Minh ma pay ti tơng tốc tát ra, binh quân pay ti tơng nạp tê. Tơng căm pia tô têng, tơng căm sung tô bản, tơng tốc nặc păm đơ, tơng đăt tô thiu tơng. Pay tang tơng mơng ngai cả pay ti tơng chông mi chông pháp mư pay. Pay ti tơng chông tay văn cô nô tơng thai tông ngai cô pa tông na bô côn. Bốc quang bô ti kinh bốc linh bô ti du a khoăn ơi lăn bao a ô a săm cha. Tay ét đang đang ét ninh 28 đinh pi a. Lục liu a ô linh cha 28 pi đinh cúp đăn đóc săm cha đảy 6 cúp đinh pi a. Khăn ơi du tang cắp ma say, khăn tam du tang tơng ma tô, khăn pô ma kha con, khăn lục ma kem ma. Tô a khăn ma say tô nai khăn ma tô, khăn tăng ma ti ma, khăn tăng binh ti thôi. Khăn ơi thôi ma khăn tăng ma pô gian, thôi ma khăn tăng binh bô giòn. Tham tứt păn ma chính chi tứt minh ma đô. Minh ơi minh ma ti tốc ti pay nai, say lông khong tốc khong pay ra. Păn nưng a pay ti a, chai păn lô khóc minh nhăng qua ô păn tham. Minh ma pay păn bô sa khăn a, khóc minh pay păn tham đa Sa Vi. Păn nưng pay ti bên khảu pang khóc minh nhăng qua bang sai sa, minh ma pay khảu pang sa khăn. Minh păn pay ti tai ta Sa Vi, lao khăn lục bao a ô săm cha, lục liu linh cha, lao pay khảu pang pay gian păn tam đảy dọn. Khăn ơi ôn ni khăn năng ma ti ma năng binh ti thôi. Ơi ma khăn năng ma say quan thôi ma khăn năng binh say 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 pháp. Khăn năng ma say pháp chính đảy a ma say say chính nào. Khăn ơi ma tu lang khỏi ai. Khăn cha ma lục bao ao săm cha lục liu linh cha ma ti a tu nhà lâu. khỏi dú. 30 quan mư chính 40 mịt mà đô. Mi ai minh mà khân đông quạc đồng đô mà khân cốc mày đô cung mày cày. Khân tam pha piêu piêu pha bẹt khân đao hú đi păn năn na khân pha văn păn tôi. Cai tốc cai pay sa quan công tốc công pay sa vi. Quan ơi lục bao sắm mà cha. Cai ét đang đang ét minh đảy đi thưa pét tin pi. Lục liu ling cha tai ét ninh đi pét pi ling khúc đàn bao khô sắm cha tai ét ninh đảy hốc khúc pơ hí ling na pi. Quan ơi quan nhi quan sam song lục du khai cư pi ya ma. Quan sam đàn bao khô sắm cha du không cư la tí thoi ya. Du đông qua háng pi ya ma. Quan ơi du đông đông la tí thoi 30 quan thoi ma khân lăng ma thoi ơi quan. Thoi ma khân lăng minh tay chu ma tu lang a lăm pay ma cha lơn lăn con ô na khay bô on cương chang lăn lô on cao. Mi ơi a minh ma khai tốc khai pay sa minh con khong tốc khong pay sa. Pay tông đảy phước ta pay tông na phước sa pay tỉ tang đăm đắp đăm đi đăm thi đăm lai lai phăng kha na phăng cao. Pay dăm kỉ sa khăn dăm săn dăm mang sa vi khăn ơi du dăm kỉ ti mang. Du dăm săn ti thoi a du dăm kỉ đét lai dăm săn dăm mang đét lăm. Khăn nâng pay hên nai đon quan hên văng đon vi khăn pô khăn mê khăn lục du hên nai ma tay nai ma thôn. 30 quan ma chính 40 minh ma đô. Mi ơi a du thơ a du na ư du a khay. Khăn nơ khăn nhi song lục du thơ thơ ma say tay quan sam du quay quay la ma thôn na. Mi ơi đai nghe ting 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 ti ya ma. Khăn nơ khăn nhi khăn sam đai nghe ting đàn quan tên nhà tay la tí thoi 30 quan thoi ma chính 40 minh ma la đô. Ti ơi ti nảy nảy hai phao tam tang, phai nảy nảy ha văn chứng kiến na chứng kiến giờ nảy quan phọc minh ti nảy quan phọc ha. Nảy a ki a hư cha lầu ét tốc tam lầu a thiên công thao ha linh ti ét pô a tam tang. Ta hăm đô lục ên pay kin khăn ô tam tang con nam pay kin đi lục bao sắm cha tay ét đang đang ét đinh đảy chi tích pét đôi a linh ti a. Lục liu a linh cha tay ét đinh đang ét đinh đảy chi pét ti linh cúp lục bao khô a sắm cha tay ét đinh đảy hốc cúp pay a linh ti. Lò hong tam ma bổ lục cưới kin bổ ngon ngon bổ đảy a. Na khay pay lai ti on kha pay na ti on cao kin khảu ti kiu dai kin a ngai ti kiu hư a. Văn nai thắp đảy văn a phước lước đảy văn đảy sam ngột văn xích nhi khảu phước ma văn tay khảu tàn na văn pháp băng. Văn pháp kế ư cha vĩnh ma lầu mi lai tay lông lầu mi lăm ma. 30 păn bính ma 50 păn thầy lông, 30 păn bính ma hư cha nhà pháp bơi à pay hơ nai à. Thầy hí lông hư cha lau pay dạo à. Thầy kế hư cha ha thính công tàu ha linh ký hết cốc tam lô hết pô à tam tang. Ta hăm lô lục đến pay khoan bí bồ đa hí tam tang lục tam pay khoan khăn bồ pâu à. Thì ngân say pay tang ngân vàng pay đon ngân say pay đon khoan ô sen sai pay đon đi à. Say kế ấy pay đon đay bí coi ma đon đay khoan ma coi thôi à. Đon bí bố ao bí à cân đai. Khoan khoan ô bố ao khoan na cân ân à. Chư lục bao sắm cha ha lục liu linh cha lau coi nai chư đan rốc sắm cha lau coi dạo à. Ao minh chỉ ma păn ô ao minh khoan ma thôn. Bố hư minh chỉ sóng tam mê lục mân tốc tỉ tang bố hư khoan tam mân tốc gian la tỉ lô à. Lần này pay sao lục minh ma păn pay khoan ma minh khoan la ma thôn ma. 30 khoan khoan ma chính ô 40 minh a ma đô a. Minh Ling ma khai tốc khai pay ta khoăn nô, khong tốc khong pay ta đi. Pay au tang cắp chắp đồ lông nô, pay tông đảy pưc xa, pay tông nả pưc xa ca. Pay ti tang đăm đắp đăm đi đăm ti đăm lai, pay ti lai păn pha na păn đan khong en mô pô en ma. Khai tốc khai pay xa, khong tốc khong pay thắp pa. Khoăn ơi, lốc bao hô săm cha đảy 28 tin pi ya, lốc kiu ling cha 28 pi đin khốp đan bóc hô săm cha. Đảy 60 tin pi đu khai cảu ki ma đu khong tàu ki thoi ya. Ki tang cắp pô pên kin ô đin nảy pô pên đu khai tốc khai ma say nảy khoăn ta ma ư. Ling ma pay ti ya bên khảu phang, ling khuôn pay ti bang a sai ta. Ling ma pay khảu phang a sa khoăn nô, ling khuôn pay tai ta sa vi. Sa vi lốc vi lan săm cha ling cha ơi, du khảu phang ti ma say a du tai ta ma thôn. Ti nảy bô pên kin ca đin nảy bô pên du, ti nảy bô tư ti ya lau ai. Cai nảy bô tư cai lau du ôm ni khân lăng ma nhà phát ti ma ôm khen khân lăng binh nhà thầy ti thoi a. Thoi ma tu lang lau a coi ai, ma cha lơn lau coi du ma nhấp sáp lai lau ca đảy leng. Ma ha nhấp chân lau khăn lục khăn nan la đảy meng đảy du hao pác pi đảy du li pác cúp a. Khăn ơi, ling ma pay ti ya tang đăm đắp đăm đi đăm đi đăm lai pay tang hai khương mương hai kha. Pay ti khương căm pra tô teng căm sông tô bản khương tốc nằm păm lư lắc tô tiêu trưng. Pay ti khương chông mi chông pháp mư pay chông Thái văn con khương Thái tông ngại bô pha tông na bô phơn mốc quảng bô ti kên mốc kên bô ti du a. Lau khăn lốc khăn lan đảy tốc son ti tang son ti đô văn đảy nhà pháp ơi a pay sa. Khăn đảy ô nhà Thái hư cha lau pay đo nả đón au khăn pô ma kha con khăn mê khăn lốc ma kem mang. 30 quan khoản ma chính ô thi đít meng khoản ma đô a. Ling ma pay ti pay phăn nô pọc ling nhăng qua ô a phăn tham. Lao trang một phăn a sô tham ô lai lục pay phăn mô đảy gian phăn tham đảy dọn. Phăn ơi, văn đảy du phăn mô ti ma say a du phăn tham ti ma thôn ma. Khăn ơi, khăn ni khăn ta hăm lục bao lục liu a ling cha khăn lăng ma ti ma lăng ling ti thoi ma say pháp chính đảy ma say tay đau chính hao. Thoi ni kê khăn đông quảng đông đông khăn cốc mày đông cung mày cài. Khăn tam pha peo peo pha mẹp khăn đau đi păn năn khăn tha băn păn thoi a. Khăn ti ngủ ba ca kén sa khăn ô khăn lục khăn đan ma ô ling cha săm cha du khai cảu ti ma du khong cảu ti thoi. Du đông quảng ma say đông đông ma thôn du cốc mày đông cung mày cài. 30 quan khăn lăng ma la ti ma, 40 quan khăn lăng binh ti thoi a. Văn nảy thoi ma thô lai a bô pương ô ma tang lô thông khoai a. Binh ma khai tốc khai pay nảy khăn ô khong tốc khong pay quan pi long hên nai la sa phắc nảy. Văn nảy pay long hên a vang sa vi a. Sa hao vi lốc vi lan ô lốc bao lốc liu săm cha ling cha lau pay hên nai a đảy gian. La hao pay hên vang la đảy dọn khăn ơi du hên nai a ti ma du hên vang ti thoi a. Ti nảy bô pên kin ca đin nảy bô pên du bô đảy pay kin năm hai la hết ngai. Khăn lốc khăn lan săm cha ling cha ô bô đảy pay kin tăm thai la hết tô na. Bô đảy pay kin năm hai a mốc pê, bô đảy kin nê du vang a mốc phang. Khăn nảy khai tốc khai khăn lăng ma la so ma đô, bông tốc bông khăn lăng binh ma thôn. Ti nảy bô chư ti lau ai cai nảy bô chư cai lau du khăn ết khăn đi khăn tham khăn pô ma kha con khăn mê khăn lốc ma kem mang a. Sa hăm vi ô lai lốc ma pên măt pên meng pên a pên pên tô ma pên măt tôm nô khăn ơi ma pên tô a tôm lăng. Văn nảy a đảy kê pay đi pi thai ai mơ sa khăn ô pay lơn bóc lơn đai sa vi. Pay đi pi đít tăng năm pi păn tăng ngân thập nhãn tam ton đắc con đau au pi pay căm au khăn pay cô. Văn nảy bên nhà pháp ơi a pay ngay a. Văn nảy bên nhà Thái la pay đau a. Khăn ơi. Dú lươn póc mà tay lươn đai mà thôn. Dú ti phi tay ai báu ti mau, dú ti phi đếp tăng nằm phặp nhan tam tròn ti soi à. Soi mà khân lăng mà bổ gian lăng binh bổ giòn, khai tốc khai mà tay không tốc không mà thôn. Mà mình bằng lục báo 28 pi nè, khảu Phú Trướng nè. Khảu Phú Trướng mi chải pay khả tắc mư quê à nè. Khảu Phú Trướng nà, pi nè khảu Phú Trướng nà. Pi nè mi chải mi nả lai, ốc pay ăn nả nú bươn đi mi hả nè, mi nả lai nè, lộc bảo mi pay tang lung mi đi phải nè. Pi nè tốc sen xác lác sen sai, ốc pay bươn cáu nhang mi bát han thêm nè. Tốc sen xác lác sen sai nè. Căn ơi khân lăng mà ti mà sai lăng binh là mà khổ. Cơn nè, phải mi xeo dú chang cơn dú đảy dú đảy nè. Phải Phú Trướng dú chang cơn dú đảy dú đảy. Cốt nè. Ê, mi ki xeo phải ki nè, ki tong nè, nè, nè. Thế năng cái cơn mù ốc lửa dám nhà mà cá lau quấy hả? Căn ơi khân lăng mà sai lăng binh mà. Lăng thếp căn khân lăng mà là ti nao, ti thếp căn khân lăng mình ti soi lục bao ơi linh cha. Săm cha đảy nhị thếp pét linh pi linh cha đảy nhị a pét pi linh cúp pa. Khai tốc khai mà tay không tốc không mà thôn đắn róc ơi đảy à. Ta hăn róc ơi à săm cha tay ép linh đảy hốc pi linh cúp pa. Khân lăng mà ti mà lăng binh ti soi lộc soi mà khân lăng mà thấy pan lăng binh tay tu. Mà lô hai bộ phương mà tăng lông thơng khai ô, dau dau soi mà tay a, dau dau soi mà thôn. Ai hí về a thầy kê quan đi du tốc mấy lông phung mày cải mà tay tông tây nam bắc đi phung a. Tông phung nam phung bắc phung thầy phung đông tây nam bắc đi có quan mà tay chi phung quan mà thôn. Tản phết păn mà chính phết bêng a mà đô. Khăn cô mà kha con khăn mệt mà kèm mà ngô khăn độc tổ ha căn mà thầy nãy căn mà thôn. Khăn năng mà mà đô khăn năng minh mà thôn tàu tàu mà đô hai đà bô hô bưng. Tàu tàu mà tàng lùng thưng khai mà khẩu tăn tô ký mà khẩu tam mà thổ công a. Tiếp ba đi tì ya mư na trong qua còn trong còn tông a. Sa yên phúc cao hên binh a hên văn quan tỉnh Lạng Sơn còn công ban tô năm mê nai cai mê cung. Tô ký quân u ban kinh nơ ngu phổ hu thân kinh đốc a. Kinh a bi ma hên chóc bơng nư hên cư bơng tàu khẩu tu lang giang mơ khẩu tu đây. Cư thân nga tu cất các ban san tạp khẩu mư khẩu lưn ngã ti công lưn a bông ti cóc lưn săm cha nhà săm tinh. Tăng cơn a mư nhật sa phơ a đảy leng mư nhật tân đảy mẻng mư tin phúc bơng ta tin pa bơng ta. Tăng cơn mư tin a phúc coi nòn nụ mon coi tu tam tiếp căn mư chính ti mình mư. Có băng khơi băng trải Phú Trướng vậy nè. Pi nà ni à, nó mi ham nắc thêm. Áo cái màn say mà trải cái sư cái màn Phú Trướng vậy. Ừ. Áo thay, áo thêm, áo thay không đảy. Hao mi đảy lê hao xỉu lên nè, nè, áo bảo mũ mà hãy cùng đảy. Mưng phải cải han đảy khơi mưng nhang mi han đảy nè. Giờ bạn Eng Lan này, mình bang đảy. Cái này có mi không khơi này. Không khơi à, tu lan thay này nè. Tay kê nơi khoan khoan tay lung khoan vi lô khăn ết a khăn đi khăn tam. Ba wa săm cha tay ết đang đảy nhị chếp a pet pi đen cúp a tay pi đen a. Lục a liu a hô linh cha tay ết đen a đảy a nhị chếp a pet đen pi a. Lên đốc a đảy a hốc pi đen cúp săm cha khoan pô mơ kha con khoan mê mư kem mang a. Tô ha căn mư say tô nai căn ma thôn tam phết quan mư chính khi lip minh mư đô a. Tăng căn mư nhập xác đảy leng mư nhập thân đảy meng na cái kinh khẩu tí van pác kinh mác tí van cô. Pay lai bô ôn kha pay na bô ôn cao. Cứ mưn kinh khẩu bô kiu dai kinh ngải bô kiu hư ơn non tâm ngắm non mê. Điu đạp bô păn trái păn ta điu nọt bô păn da păn dong bô păn gian pay tàu bô păn đau pê nư tam phết quan mư chính minh mư đô. Nó lô thử ngay nè thái lô. Ngai mi khăn nó, phong măn con nó phạt bố mi ai khăn ta ít, con nó mà của mi bố. Cứ khất thử. Ừ, thì đấy. Thì thầy mò cũng được. Thầy mò cũng được, nhưng mà lấy thầy. Thế mà mình không làm đại lễ được, làm tiểu lễ cũng được, ăn bảo mũ mà trong 30 cái hầu hết. Giải hạn phải đến. Mình cái mi hạn này. Săn ꞌva pay lăng ꞌmá ꞌMi ca lau mẳn. Pi nè à? Mổ cái lăng. Pay kiểu mẳn dùng cái kéo cái pá của hầu ꞌnị. Mang cái bát nàng hầu đảy sương ꞌnị. Phải ca lau pay nè. Hầu ꞌmá ca lau pay. ꞌMi ca lau pay ốc cái đơn ꞌmá. ꞌMá cái chăm mẳn chăm đi. Chảu đảy khăn ti đắt. Pay kê kin đảy bi tỉ bên kin đảy khăn đảy da. Khai này bên thân cao ya bình. Cũng đảy bên thân quan nòi mà. Bi sang đảy ơ, lắc khới mưng ꞌnhắng ꞌmí hăn đảy nè. Pay lô cả phiu phiu, pay ta lông phiu, pay lô, pay lô hi kì xí à, pháo à, đảy đảy. Tỉ nè. Khai này bên thân cao bình ngà cũng đảy bên thân quan nòi mà. Pô ꞌva ꞌmí hăn, ꞌmí hăn, mưng hăn tum, hăn ăn ꞌmớ lủng hăng ê lu pay lủng đúc ꞌmí. Cả bưng chính mưng tốc sen sa ꞌcọ, ꞌmí thái cơn tốc thái cu ꞌva thái ꞌcọ lăng vai cọt. Mưng kỳ ấy ꞌcọ. Khai này ꞌmắn mẳn điên ꞌmá tô hiên ơ, thái lô, ꞌva nè ꞌcọ mưng ꞌva thái lủng ai nè, ꞌcọ lao ya mẳn. ꞌVa ꞌmí thái cơn tốc thái cu ꞌsịn nè ꞌcọ thái ꞌcọ mưng vai ya. Ừ, khỏi alo. Khai này bên thân cao, bên ngà cũng này bên thân quan nòi.